¡Armadillo! Algunos pueden enrollarse en una bola para protegerse. Armadillo. Some may curl up into a ball to protect themselves. Cabra. Viven en sabanas y desiertos, adaptada a climas áridos. Gazelle. They live in savannas and deserts, adapted to arid climates. Capibara. Es el roedor más grande del mundo. Capybara. It is the largest rodent in the world. Varálido. Tienen una lengua bífida similar a la de las serpientes. Monitor lizard. They have a forked tongue similar to that of snakes. ¡Hasta la próxima! ¡Saludos!